안녕하세요. 2023년 처음 세미나를 하게 된 사회자를 맡은 임미선 샤론 로즈 마스터입니다. Herkese merhaba. 2023 ilk toplantısını yönetecek kişi Sharon Ozmaster Misa. 2023년 처음 세미나를 맡아서 사회자를 맡아서 너무 영광인데요. Ve 2023 yılın ilk toplantısını başlattığım için çok gururluyum. 다들 22년 마무리 잘 하셨나요? Siz de 2022 yılını iyi bir şekilde kapattınız mı? 모두들 이루고자 했던 거 다 이루어진 한 해였으면 좋겠습니다. Bu sene de hayal ettiğiniz her şeyin gerçekleşmesini umuyorum. 이제 시작한 2023년도도 꼭 목표 설정을 반드시 하셔서 이번에도 목표 달성을 위해 모두 다 같이 함께 노력하는 2023년이 되었으면 좋겠습니다. 2023 yılında da hayallerinizi ve amaçlarınızı güzelce oluşturduğunuz bu plan doğrultusunda da hep beraber sıkı bir şekilde çalıştığımız bir yıl olursa çok güzel olur. 지금 안 들어오신 파트너분들 계시면은 들어오실 수 있도록 좀 도와주시고요. Şu an katılmayan partnerleriniz varsa katılması için yardım edin. 처음부터 끝까지 화면을 켜신 분들한테는 이제 저희 마링겔 마스크팩 드리는 이벤트 진행하고 있으니까 꼭 지금부터 줌 미팅 끝날 때까지 화면 꼭 켜셔서 이쁜 얼굴 보여주시길 바라겠습니다. Başından sonuna kadar kamera açık şekilde katılan kişilerin arasından bir kişiye marinajer maske verileceği için kameranızı açıp güzel gülümsemenizle toplantıyı izleyin. 오늘은 우리 라인의 최고 스폰서이자 정말 빠른 속도로 크라운 마스터라는 직급까지 가신 임지환 크라운 마스터님의 강의가 있는데요. Bugün bize eğitim verecek kişi bizim grubumuzun en iyi sponsorlarından biri olan ve çok hızlı bir şekilde Chrome Master'ı olan İmcivan Hanım. 정말 강의 잘하셔서 모든 파트너분들한테 도움 엄청 많이 될 거니까 꼭 귀 기울여서 들어보세요. Çok iyi bir şekilde eğitim verdiği için sizlere de çok yardım olmasını umuyorum. 저희 그 동영상도 같이 보내드렸었는데 다들 보셨나요? Hep beraber videosunu izlemiştik, hatırladınız mı? 임지영 크라운 마스터님의 이제 크라운 승급 동영상을 보내드렸었는데 저는 그거 보고 엄청 울었거든요. O kişi İmcivan'a hep beraber izlediğimiz bu videoyu gönderdiğimde çok duygulandı. 그리고 임지원 단장님 강의가 끝난 후에는 이제 저희 4주 미션 결과 발표랑 스피치 하는 시간이 있을 테니까 다들 집중하셔서 끝까지 줌 미팅 참석하시길 바랄게요. İmcivan'ın konuşması bittikten sonra da Aralık ayının görev sonuçlarını ve Ocak ayındaki görevleri ve konuşmaları izleyeceğimiz için son ana kadar iyi bir şekilde dinleyin diyor. 그럼 임지영 크라운 마스터님 나와주세요. 반갑습니다. 크라운 마스터 임지연입니다. Herkese merhaba, tanıştığıma memnun oldum. Chrome Master İmcivan. 잠시만요. 화면이 없어졌네. 화면이 왜 없어졌어? 없어졌어? 뭐 만졌어요? 안 만졌는데? 나간 거 아니에요? Ekranda biz gözükmüyormuşuz da o sorunu çözüyor. 네, 죄송해요. 지금 남해센터에 와서 강의를 해서 좀 컴퓨터가 잘못 작동을 했어요. 죄송합니다. Şu an başka bir eğitim merkezinde eğitim verdiğim için bilgisayarın ayarlamasını iyi bir şekilde yapamadık. Özür dilerim dedi. 터키에서 사업을 진행하는 여러분, 새해 복 많이 받으세요. Türkiye'de atom işini yürüten sizler mutlu bir yıl geçirin. 그리고 2023년도에는 터키에서 스타마스터, 로얄마스터가 쏟아지는 그런 한 해가 되기를 제가 기도드립니다. Ve 2023 yılında da Türkiye'de Star Master'ların, Royal Master'ların çıktığı bir yıl diliyorum. 제가 알기로는 지금 여기 정영호 사론 노즈 마스터님 라인이 터키에서 제일 잘 나간다는 걸로 알고 있거든요. Şu an benim bildiğime göre Sharon Master'cının yönettiği bu grup Türkiye'deki en iyi grupmuş. 사실 스폰서가 그렇게 잘 나가면 다 내가 또 그렇게 잘 나갈 수 있는 그런 기회를 가져갈 수 있거든요. Şimdi sponsorunuz sıkı bir şekilde çalıştığında ve başardığında sizin de başaracağınız bir şey olur. 사실 제가 그 바라는 바는 2023년도에 그 터키에서 정용호 라인에서 스타마스터 아까 말씀드렸던 로얄마스터까지 나올 수 있도록
제가 기원하겠습니다. Bu yüzden de 2023 yılında Sharon Master'cının bu grubunda Star Master'ların ve biraz önce söylediğim gibi Royal Master'ların çıkacağı bir yıl olması için dilekte bulunacağım. 사실 이 라인이 잘 나갈 수밖에 없는 게 정용호 샤론 로즈 마스터님 아버지가 사실 1월 달에 임페리얼 마스터를 가려고 했었거든요. Bu grubun iyi olmasından başka çare olmamasının sebebi ise Sharon Master'cının babası gibi iyi bir sponsorun Imperial'e gitmesi. 그래서 정덕문 크라운 마스터님이 이제 두 줄이 있잖아요. 좌가 있고 우가 있는데 사실 저는 이제 우예예요. 임지원은 정덕문 크라운 마스터님의 우인데 좌가 안 돼서 결국 임페리얼 마스터를 못 갔어요. Tabii ki şu an Crown Master olan Chon Dong-woo'nun da iki tane grubu olduğundan dolayı ben sağda bulunuyorum ama solda iyi bir şekilde olmasaydık Imperial'e gidemezdi. 그런데 그 임페리얼 마스터 그 전에는 임페리얼 마스터 가기 전에는 좌가 힘들어서 임페리얼 마스터가 못 갈 거라는 생각을 안 했었거든요. Ve şu anda ben bu tarafta olmama rağmen Imperial Master olduğunda solu iyi olmadığı için hani solunu güçlendirmesi gerektiğini düşünen Imperial'e gitmedi. 왜냐하면 정덕문 크라운 마스터님이 그러니까 큰 쪽이 있고 작은 쪽이 있잖아요. 그런데 좌는 정덕문 크라운 마스터님으로 바라봤을 때는 좌는 아주 큰 쪽이거든요. Çünkü sizin de bildiğiniz gibi Chon Dong-woo'nun da hani büyük grubu bir de ona göre küçük grubu var. Bu sol taraf bizim bulunduğumuz taraf çok büyük bir grup. 그래서 제가 이번에도 경험한 게 뭐냐면 결국은 애터미 사업은 완전한 두 줄 사업이다. Bu yüzden benim bu seferde de öğrendiğim şey Atomi gerçekten iki tane kolu mükemmel bir şekilde yönetme işi. 지금 정용우 샤론 로즈 마스터님 이 라인이 가장 파워풀하고 가장 강력하게 잘 나간다는 얘기는 결국은 임페리얼도 제일 빨리 나올 수 있는 그런 가능성이 있는 거거든요. Bu yüzden Sharon Master'cının grubunun da böyle iyi bir şekilde çalışan ve güçlü bir grup olması demek ileride Imperial Master çıkacak grubun yüksek ihtimalle bu gruptan olması demek. 그래서 결국은 이 줌 미팅에 지금 참석하는 분 중에서 임페리얼 마스터가 반드시 나올 거예요. Bu yüzden bu toplantıya katılan kişiler arasında mutlaka Imperial Master çıkacaktır. 사실 저도 애터미 사업을 진행할 때 정덕문 크라운 마스터님이 임페리얼 갈 거라고 생각을 못했고 제가 임페리얼 갈 거라고 생각을 못했어요. Tabii ki ben de bu işe başladığımda Crown Master Chon Dong-woo'nun Imperial'e gideceğini veya kendimin Imperial olacağını hiç düşünmezdim. 왜냐하면 사실 애터미 사업 처음 진행하면서 여러분들 다 임페리얼까지 바라보고 사업은 진행하지만 결국은 이렇게 생각을 또 사업을 진행하다가 또 그렇거든요. 막상 힘들어지고 이러면 내가 과연 임페리얼 마스터까지 갈 수 있을까? 그런 부정적인 생각이 올라오는 건 사실이거든요. Çünkü hepimiz de bu işe başladığımızda aslında Imperial Master olma hayaliyle başlıyoruz ama süreç ilerlediğinde ve biz bir şeylerle karşılaştığımızda bu Imperial'i nasıl olacağız diye böyle olumsuz düşüncelere kapıldığımız çok an olur. 그런데 애터미는 평범한 사람이 모두 임페리얼까지 갈 수 있습니다. Ama Atomi'de normal olan bütün kişilerin hepsi Imperial'e gidebilirler. 지금 한국에서 임페리얼까지 간 분들, 크라운 마스터까지 간 분들, 로얄 마스터까지 간 분들, 스타 마스터까지 간 분들 중에 평범하지 않은 사람은 단 한 사람도 없습니다. Şu an Kore'de de Imperial olanlar arasında, Crown Master olanlar, Royal Master ve Star olanlar arasında hiçbirinde anormal olan bir kişi yok. Hepsi normal insanlar. 그래서 결국은 여러분들도 임페리얼 마스터까지 바라보고 사업을 진행하셨으면 좋겠어요. O yüzden siz de Imperial olmayı böyle dileyerek bu işi yapmanızı tavsiye ederim. 사실은 저는 애터미를 하기 전에는 간호사라는 직업을 했었고 두 번째는 보험 영업 매니저까지 애터미는 지금 세 번째 직업이거든요. 그런데 애터미 이 세 번째 직업에서 제가 이제 이 모든 일하는 일을 마쳤어요. Ben ilk olarak ilk mesleğim hemşirelikti. Hemşirelik yaptıktan sonra da bir süre insanlara sigorta danışmanlığı yapıp orada yöneticilik yaptıktan sonra üçüncü iş olarak Atomi'ye başladım. Ama bu işlerimin arasında her şeyi gerçekleştirebildiğim tek iş Atomi oldu. 애터미 사업은 사실 두 줄 사업인데 진입비 없이 월간 유지 없이
무한 단계, 무한 누적으로 내려가는 사업이잖아요. Atomi'de hem böyle yaptığınızda bir üyelik ücreti yok, her ay almanız gereken yapmanız gereken bir harcama yok ve sonsuz seviye ve sonsuz birikimle iş yapmak çok kolay. 진입비와 월간 유지 없이 그냥 무한 단계, 무한 누적으로 내려간다는 얘기는 결국은 뭐냐면 사업자들한테 강제 조항 없이 제품을 쓰면서 이 멤버십이 소비자, 제품을 쓰는 멤버십이 구축됐을 때 사실 어찌 보면 인생이 바뀐다고 얘기해도 과언이 아니거든요. Yani burada sizin bu işi yapmanız için gereken bir para veya aylık harcamalarınızın olmaması ve sonsuz seviye, sonsuz birikim dediğimiz şart neyi hani kılıyor, neyi bize özel kılıyor derseniz, bu da sizin sadece insanlara ürün tanıtarak ve ürün kullanarak grubunuzu çok iyi bir şekilde büyüteceğiniz ve çok basit bir şekilde aslında grubunuzu oluşturabileceğiniz anlama geliyor. 그래서 여러분들이 사업을 진행할 때 항상 생각을 하셔야 되는 게 뭐냐면 원칙대로 하셔야 돼요. 반드시 애터미 사업도 원칙이 있어요. 반드시 성공하기 위해서는 세 가지를 지켜야 되는 원칙이 있거든요. O yüzden siz bu işi yaparken düşünmeniz gereken ilkeler var. Her işin ilkeleri olduğu gibi Atomi'nin de yapmanız gereken ilkeler var. Bu üç ilkeyi aklınızda tutmalısınız. 첫 번째가 제품 애용이에요. İlk ilke ürün kullanımı. 지금 여러분들이 애터미 제품을 얼마만큼 애용하고 있는지 모르겠는데요. 지금 저희 라인에서는 마사지를 많이 하거든요. 화장품 마사지. Şu an hani ürünleri nasıl kullandığınızı, ne sıklıkla kullandığınızı bilmiyorum ama bizim hani grubumuzda ürünleri böyle masaj yoluyla çok fazla kullanıyoruz. 근데 정말 신기한 거는 뭐냐면 이 화장품으로 마사지한 분 중에서 피부가 개선되지 않는 분은 단 한 사람도 없어요. Burada bunu önemli kılan şey ise yüzünüze ürünleri masaj uyguladığınızda yüzün iyileşmeyen bir kişi bile yok. 그래서 여러분들이 애터미 화장품을 4종과 6종을 적극적으로 써보셨으면 좋겠어요. O yüzden Atomi ürünlerini kullandığınızda daha böyle sistemli bir şekilde kanıtlarla kullanıp böyle izlenimini görerek kullanmanız en önemlisi. 만약에 애터미 제품을 쓰지 않으려고 하는 사람들 있잖아요. 그런 분들은 무조건 마사지를 처음 진행하셨으면 좋겠어요. Yani bunların arasında da Atomi ürününü hiç kullanmamış kişiler varsa, hiç deneyimlememiş kişiler varsa ilk başladığında masaj yoluyla başlamalarını öneririm. 사실 지금도 센터에 와서 제가 강의 끝나고 이 줌 미팅을 진행하고 있는데 지금 뒤에서 지금 마사지 하는 분들 몇 분 계시거든요. 근데 마사지 하고 나서 얼굴이 완전히 빛이 나요. Şu an ben eğitim merkezinde bir seminer bittikten sonra bu toplantıya katıldım. Şu an arkamda da hala kremlerle vesaire masaj yapan kişiler var ve cilt bakımı bittiğinde yüzleri tamamen değişiyor. 그래서 여러분들이 화장품을 반드시 쓰게 하는 게 가장 중요해요. Bu yüzden ürünleri gerçekten iyi bir şekilde kullanmanız çok önemli. 화장품을 써보고 본인들이 피부가 개선되면 본인 스스로가 애터미가 알아주고 싶거든요. İnsanlar ürünleri kullanıp cildinin iyileştiklerini gördüklerini kendiliğinden Atomi'yi araştırmaya başlıyorlar. 그래서 반드시 첫 번째 여러분들이 정말 애터미를 통해서 소비자 멤버십이 구축이 돼서 정말 여러분들이 애터미의 시스템 소득을 가져가고 싶으시면 반드시 첫 번째 애터미 제품을 다 써보셨으면 좋겠어요. O yüzden Atomi ürünlerini kullanarak grubunuzu büyütmek ve grubunuzun büyümesiyle de bir sistem geliri kazanmak istiyorsanız burada yapmanız gereken ilk şey bütün ürünleri iyi bir şekilde kullanmanız. 여자분들은 사실 피부가 개선되면 그 제품에 저절로 관심을 가지게 될 수밖에 없거든요. Kadınlar açısından eğer ürünleri kullanıp ciltleri güzelleştiyse o ürüne bağlı kalmaktan başka bir seçenekleri kalmıyor. 그래서 여러분들이 애터미 화장품에 반해야 애터미 사업이 저절로 될 수 있어요. Böyle yaptığında da Atomi işini çok böyle titiz ve iyi bir şekilde yapabilirsiniz. 그래서 애터미 화장품을 쓸 때는 4종과 6종을 적극적으로 써보셨으면 좋겠습니다. Atomi ürünleri kullandığınızda da dediğimiz gibi düzenli ve tutkulu bir şekilde bunu sürekli kullanmaya devam etmelisiniz. 두 번째는 미팅이에요. İkinci ilke ise toplantılar. 지금 이제 정용호 샤론 노즈 마스터님이 늘 이 줌 미팅을 진행하고 계신 걸로 알고 있는데 결국 이 미팅에 참석하는 분들이
결국은 끝까지 갈 수 있고 결국은 스타마스터, 로얄마스터, 크라운마스터까지 갈 수 있는 기회를 가져갈 수밖에 없습니다. Rose Master'cının böyle toplantıları düzenli bir şekilde yaptığını biliyorum ve bu toplantıya düzenli bir şekilde katılan ve hiç bırakmayan kişilerin sonunda Star Master, Royal Master olacağına ben eminim. 저는 제품애용, 첫 번째 제품애용, 미팅, 세미나 세 가지 중에서 가장 중요한 게 뭐냐고 물어보신다면 저는 미팅이라고 말씀드리고 싶어요. Ürün kullanımı, toplantılar ve seminerler arasında en önemlisi ne diye sorarsanız bana göre en önemlisi toplantılar. 결국 첫 번째 스폰서가 주관하는 모든 미팅에 참석하다 보면 애터미가 알아지는 거거든요. Bir sponsorunuzun düzenlediği tüm toplantılara katılırsanız Atomi ile ilgili her şeyi öğrenirsiniz. 그래서 스폰서가 주관하는 모든 미팅을 목숨처럼 지켜야 한다고 생각해요. Bu yüzden sponsorlarınızın düzenlediği toplantılara böyle bütün hayatınızı koyup düzenli bir şekilde katılmalısınız. 사실 애터미에서 가장 빠르게 성공한 분이 이더구 임페리얼 마스터님인데 이더구 임페리얼 마스터님이 늘 하는 말이 무슨 말씀을 하시냐면요. 미팅 한 번 빠지면 사업이 1년 늦어진다 이렇게 말씀하세요. 한 번 빠지면. Şu an en hızlı imperyal olan Irmi Boyoso'yo 당장님. 이더구 임페리얼 마스터님. En hızlı şekilde Imperial Master olan Idogu denilen bir beyefendinin söylediği şey ise bir tane Zoom toplantısını kaçırırsanız Atomi işinde başarılı olmanız bir yıl ertelenir. 네, 그래서 여러분들이 미팅을 참석하다 보면 애터미 제품에 대해서도 알아지고 애터미 회사에 대해서도 알아지고 애터미 마케팅에 대해서도 알아지다 보면 결국은 애터미가 안 할 수가 없거든요. Bu toplantılara katıldığınızda ürünle ilgili bir şeyler öğrenir, sistemle ilgili bir şeyler öğrenir, kazanç planı ile ilgili bir şeyler öğrendiğinizde Atomi'de ilerlemekten başka bir çareniz kalmaz. 그래서 이곳에 계신 분 중에 정말 스타마스터, 로얄마스터가 가장 빨리 나오신다면 그 라인은 더 빠르게 성장할 수밖에 없어요. O yüzden bu grupta hızlı bir şekilde Star Master ve Royal Master'lar çıktığında bu grubun olduğu halden çok daha hızlı büyümesi sonucu doğuyor. 어찌 보면 지금은 여러분들이 필드에서 제품 전달하고 힘들게 노력하는 구간에서 지금 애터미 사업을 진행한다고 생각하거든요. Şu an sizlerin sahada böyle zorlu bir şekilde insanlarla buluştuğunu ve siz böyle zor bir şekilde insanlara tanıtım yaptığınızı biliyorum. 그런데 샤론 노즈가 되고 스타마스터가 되면 사람들이 붙게 돼 있어요. Ama siz Sharon Rose Master ve Star Master olduğunuzda insanlar artık kendiliğinden çoğalıyor. 네, 맞아요. 그래서 미팅을 지속적으로 참석하다 보면 결국은 나와 똑같이 미팅을 지속적으로 참석하는 사람이 나와서 내가 먼저 애터미가 알아지고 그분들이 애터미가 알아지면 어느 순간에 애터미 이 멤버십이 폭발할 수밖에 없어요. Siz düzenli şekilde toplantılara katıldığınızda ve sizin gibi toplantıları hiç kaçırmadan katılacak partnerleriniz ortaya çıktığında onlar da Atomi'yi öğrendiğinde Atomi'de ilerlemekten başka hiçbir çareniz kalmıyor. 그래서 여러분들이 먼저 미팅에 딱 자석처럼 붙어 있어야 돼요. Bu yüzden siz ilk olarak kendiniz toplantılara eksiksiz bir şekilde katılmalısınız. 네. 세 번째는 이제 본사 세미나예요. Üçüncü olan şey ise şirketin düzenlediği seminerler. 애터미에서 주관하는 세미나는 정말 여러분들이 목숨처럼 지키셨으면 좋겠습니다. Atomi şirket tarafından düzenlenen tüm seminerlere böyle iyi bir şekilde katılmanızı öneririm. 본사에서 주관하는 세미나를 참석하면 애터미의 크기가 알아지고 애터미의 비전을 더 크게 볼 수 있는 기회를 가져갈 수밖에 없거든요. Şirketin düzenlediği seminerlere katıldığınızda Atomi'nin ne kadar büyük bir şirket olduğunu, ne kadar büyük bir vizyona sahip olduğunu o zaman anlarsınız. 사실 우리끼리 애터미 사업이 정말 비전이 있다라고 아무리 얘기해도 우리끼리 얘기하는 거는 이 비전을 작게 볼 수밖에 없어요. Tabii ki biz kendi aramızda konuştuğumuzda Atomi vizyonuyla vesaire konuşuyoruz ama sadece kendi aramızda konuştuğumuzda bu vizyon size küçük bir vizyon olarak gözükebilir. 그런데 본사 세미나에 참석하면서 애터미의 크기가 알아지고 애터미의 비전과 가치가 더 빠르게 알아질 수밖에 없거든요. Ama şirketin seminerlerine katıldığınızda Atomi'nin ne kadar büyük bir şirket olduğunu, nasıl büyük bir vizyona sahip olduğunu diğer insanlarla hep beraber görürsünüz. 네, 그래서 이 세 가지 원칙은 뭐냐면
우리가 축구 경기, 야구 경기 하잖아요. 그런 경기에서도 원칙에서 벗어나면 승리할 수 없는 것처럼 애터미도 이 원칙을 벗어나서는 성공이 하기가 쉽지가 않아요. İşte böyle 3 tane ilkeye sadık kalıp bunları da iyi bir şekilde yaptığınızda nasıl bir spor dallarının da ayrı ayrı ilkeleri varsa ve bunlara uyan kişiler her zaman başarılı oluyorsa aynı şekilde de atomin ilkelerine uyduğunuzda başarı zaten sizi takip edecektir. 그래서 여러분들이 성공의 3원칙대로 사업을 진행하고 O yüzden çalıştığınızda ilkeler doğrultusunda çalışıp 정말 네 번째 중요한 게 뭐냐면 네 번째 daha 중요한 sonra daha sonra ise dördüncü en önemli olan şey 도전입니다. 직급 도전. daha sonrası ise meydan okumalar, kariyer meydan okumaları. 왜냐하면 애터미 마케팅 자체가 판매사, 팀장, 국장, 본부장, 총본부장, 단장, 임페리얼까지 되어 있잖아요. Çünkü Atomi'nin pazarlama planının oluşumu Sales Master, Diamond Master, Sharon, Star Royal Master, Crown Master ve Imperial'e kadar gidiyor. 그래서 이제 첫 번째 판매사를 도전하셔야 되는데 Bu yüzden ilk kariyer olan Sales Master'lar meydan okumalısınız. 판매사를 도전할 때 좌와 우가 250만 PB가 보름 동안에 내려가잖아요. Sales Master olduğunuzda da sağınız 2,5, solunuz 2,5 olduğu durumda ulaşıyorsunuz. 그래서 250 판매사 도전하면서 내려가면서 포인트가 내려가면서 누구와 제품을 적극적으로 쓰고 누구와 수당을 연결시켜 줘야 되는지 그거를 여러분들이 찾아내시는 거예요. Siz de bunu yaptığınızda 2,5 milyon PV alt ekiplerinizde olduğunda kimlerin ürünü iyi kullandığını, kimlerin kaç tane komisyon aldığını ve bundan nasıl heveslendiğini kontrol etmelisiniz. 사실 판매사가 도전되지 않으면 사실 밑에 파트너 아니면 제품을 쓰는 분들은 수당을 빨리빨리 연결시켜 주는데 시간이 걸리거든요. Çünkü eğer böyle Sales Master'lar meydan okumayıp böyle beklerseniz altınızdaki kişilerin ürünü kullanması veya onların komisyon alıp heveslenmesi çok uzun zaman alıyor. 여러분들 잘 생각해 보세요. 여러분들 라인은 제품을 적극적으로 쓰게 하면서 수당을 빠르게 연결시켜주는 그 라인 가서 일을 하고 싶어요? 아니면 그냥 그냥 천천히 하면서 수당 연결이 느리게 그런 라인에서 하고 싶겠어요? Siz de iyi bir şekilde düşürün. Böyle siz ürün kullandığınız için iyi bir şekilde, hızlı bir şekilde komisyon aldığınız bir grup mu istersiniz? Yoksa zaten ürün kullanmaya devam ediyorsunuz ama çok yavaş bir şekilde ağır bir komisyon almayı mı istersiniz? Hangi grupta bulunmayı kendiniz istersiniz? İlk bunu düşünün. 그래서 좀 더 빠르게 네 번째 도전을 해야 된다고 저는 생각해요. O yüzden olabildiğince en hızlı şekilde meydan okumalar yapmalısınız. 그래서 처음에는 판매사 도전하기가 만만치가 않고 어렵지만 왜냐하면 해본 일이 아니기 때문에 만만치가 않을 수도 있거든요. Tabii ki ilk defa Sales Master'lar meydan okuduğunuzda çok böyle tereddütlü ve böyle çok size korku verebilir. Bunun olmasının sebebi ise daha önce hiç yapmadığınız bir şey. 그런데 처음 도전할 때는 힘들지만 첫 번째, 두 번째, 세 번째, 네 번째 하다 보면 제품을 적극적으로 쓰는 애용자가 많아지고 사업자가 무조건 나오게 될 수밖에 없는 시스템이에요. Ama bunu bir kez yaptıktan sonra 2'yi, 3'ü, 4'ü düzenli olarak yaptığınızda altınızda ürünleri severek kullanılan tüketiciler ve bu işi yapan siz gibi insanlar çıkmaktan başka bir seçenek kalmıyor. 그래서 네 번째 도전은 끊임없이 여러분들이 이루어져야 된다고 생각해요. O yüzden dördüncü ilke olan meydan okumayı böyle sürekli olarak devamlı bir şekilde yapmanızı öneriyorum. 여러분들 물이 몇 도에서 끓는 줄 아시죠? Daşı 말씀주세요. 물이 100도에서 끄는 거 물이 100도에서 끓잖아요. 알아요? 네. Su nasıl aktığı yolu buluyor. 네. 그런데 성공의 3원칙은 사실 아까 제가 말씀드린 제품 애용, 미팅, 세미나는 어찌 보면 여러분들이 원칙을 충실히 지켰을 때 물이 99도까지 끌어올려 놓은 거하고 똑같다고 생각해요.
O yüzden aynı şekilleri siz bu 4 tane ilkeye uyup iyi bir şekilde yaptığınızda suyun akması gibi siz de aslında o kendiliğinizden o başarı yolunu bulacaksınız. 그런데 중요한 건 물은 99도에서는 절대 끓지 않습니다, 여러분. Ama nasıl böyle yaptığınızda da su diye 100 dereceye kadar kaynamıyor. 100 dereceye ulaşana kadar. 마지막 1도, 물이 끓기 위해서는 마지막 1도가 반드시 필요한데 그 마지막 1도가 결국 도전이라고 저는 생각합니다. 100 dereceye kadar, 100 derece ulaşana kadar kaynamaması ama onun 1 derecede olduğunda kaynamayacağı anlamına gelmiyor. O 1 derece sizin aslında meydan okumanız. 그래야 정말 여러분들이 애터미를 통해서 원하는 그런 세상을 나아갈 수 있다고 저는 생각해요. Böyle yaptığınızda da Atomi sayesinde hayatınızın istediğiniz hayale ulaştığı bir an olacağını biliyorum. 정말 여러분들이 삶에서 원하시는 게 무엇이 있을까요? Sizin gerçekten bu hayatta içtenlikle istediğiniz neler var? 정말 여러분들이 애터미를 통해서 진정하게 원하는 것이 무엇인지 명확하신가요? Siz de Atomi sayesinde neleri hayatınızda gerçekleştirmek istediğinizi belirlediniz mi? 정말 여러분들이 애터미를 통해서 명확하게 내가 어떤 삶을 살고 싶고 어떤 인생을 살고 싶은 명확한 목표가 있다면 Açık bir şekilde Atomi sayesinde neleri yapmak istediğimi, nasıl bir hayatımın olması istediğini böyle hedefleri iyi bir şekilde yazdıysanız 목표를 정하고 도전하셨으면 좋겠습니다. bu hedefleriniz doğrultusunda meydan okumalar yaparsanız çok güzel olur. 왜냐하면 저도 처음에는 판매사 처음 도전할 때 너무나 두려웠었거든요. Ben de ilk başta Sales Master'lar meydan okuduğumda çok korkmuştum. 저는 네트워크 경험도 없었고 Bir network deneyimim de yoktu. 사실 저는 애터미 사업 진행하면서 마케팅을 명확하게 이해하지 못한 상태로 애터미 사업을 진행했거든요. Ama Atomi'ye başladığımda da kazanç planını iyi bir şekilde anlamadan aslında bu işi yürütüyordum. 그런데 이제 판매사를 도전하고 유지하다 보니까 제가 마케팅이 명확히 이해하게 됐고 애터미 사업이 어느 순간에 쉬워졌어요. Ama sürekli olarak hani bu pozisyonumu koruduğumda Atomi'nin nasıl bir kazanç planına sahip olduğunu iyi bir şekilde anlayıp bir süre böyle devam ettikten sonra da Atomi'nin kolaylaştığını gördüm. 저도 애터미 사업을 진행하고 3년 동안은 애터미를 사업적으로 진행하지 않았었거든요. Ben de Atomi'ye başladığımda 3 yıl boyunca Atomi'yi böyle girişimci olarak yapmamıştım. 그냥 미팅 참석하고 세미나 참석하고 그냥 왔다 갔다 한 시간들이 3년이 있었어요. Sadece toplantıya katılayım, seminere katılayım, böyle bir zaman geçireyim derken 3 yıl oldu. 그런데 3년 만에 제가 미팅과 세미나에 정말 플러그인 됐었거든요. 완벽하게 미팅과 세미나에 참석하다 보니까 애터미가 알아진 거예요. Ama böyle mükemmel bir şekilde hem toplantılara hem seminerlere katıldığımda Atomi'nin nasıl bir şirket olduğunu öğrenmiş oldum. 그래서 3년 후부터는 제가 애터미를 정말 큰 비즈니스로 보고 사업을 진행했어요. 3 yıl sonra da Atomi'nin ne kadar büyük bir iş olduğunu anladıktan sonra Atomi işine başladım. 네, 사실 정덕문 크라운 마스터님이 저에게 애터미 6종 화장품을 전달을 했을 때 저는 쓰지도 않았었거든요. Ama Chrome Master olan Chon Dong-mun bizlere Atomi'nin ürünlerini böyle ilettiğinde, tanıttığında onları hiç kullanmamıştım. 보험 여자 매니저들한테 20명한테 6종 화장품을 전달을 하셨대요. Bu sıralarda da benimle birlikte olan 20 tane kadın hani kadın sigorta danışmanına bu ürünleri vermişti. 근데 19명은 화장품을 썼는데 딱 한 명이 안 썼어요. Ama 19 kişi ürünü kullanıp sadece bir kişi ürünü kullanmadı. 그게 저예요. İşte o kişi bendim. 저는 애터미 사업에 전혀 관심이 없었고 애터미 제품을 쓰고 싶은 생각도 없었기 때문에 정덕문 단장님이 화장품 너무 좋다 써봐라 그렇게 얘기했는데도 쓰지 않았었거든요. Çünkü Atomi'ye karşı, şirketine karşı hiç bilgim yoktu ve Atomi ürünü kullanmayı hiç hayatımda düşünmemiştim. Bu yüzden ne kadar Chrome Master Chon Dong-mu bana verip bunu mutlaka kullan dese de bir kez bile kullanmadım. 그런데 제가 애터미에 관심을 갖게 된 계기가 제 간호사 후배가 애터미 제품이 너무 싸고 좋다라는 얘기를 했을 때부터 제가 이제 애터미 제품을 쓰게 된 거예요. Ama ne zaman Atomi'ye ilgim başladı derseniz de ben hemşire olarak çalışırken benim üst hani şeyimde nasıl desem şefim olan hemşire bana Atomi ürünlerinin çok güzel olduğunu ve çok işe yaradığını söyledikten sonra ilgi duymaya başladım. 그러면서 애터미 제품을 쓰면서 제가 이제 생각이 달라지고
결국은 보험이라는 회사를 kımandugo 애터미로 전업을 ha게 됐거든요. Ve atom ürünlerini de kullandıktan sonra ne kadar güzel olduğunu, daha sonra şirket ne kadar iyi olduğunu gördükten sonra da kendi sigorta danışmanlık işimi bırakarak tam zamanlı olarak atom işine başladım. 사실 지금 돌이켜서 생각해 보면 애터미 정덕문 단장님이 저에게 화장품을 전달하고 3년 정도는 제가 애터미를 바라보지 않았었거든요. 뒤돌아서 생각하면 그 애터미를 바라보지 않은 3년의 시간이 가장 아까워요. Şu an Chrome Master Chonlong'un bana ürün verdiği ve bunu dene dediği ama benim denemeyip 3 yıl böyle arada boş zaman geçirdiğim günleri düşününce gerçekten çok pişman oluyorum. 그 3년 동안에 제가 보험 회사를 다녔는데 그 3년 동안 보험 회사에서 제 삶이 바뀌었냐? 더 힘들어졌거든요. Aradaki 3 yıl boyunca da yine sigorta danışmanı olarak çalıştım ama hayatımın değişmesini bırak çok daha fazla zorlanıyordum. 정말 지금 여러분들이 지금 애터미 사업을 진행하는 여러분들은 정말 시대의 흐름을 빠르게 읽고 있고 정말 미래를 바라볼 줄 아는 분이라고 생각하거든요. O yüzden şu an atomi işini yapan sizlerin zamanı iyi bir şekilde yakaladığını ve bu zamanı iyi bir şekilde değerlendirerek geleceğinizi kurtarma düşüncesinde olduğunuzu düşünüyorum. 정말 여러분들은 세계적인 리더가 될 수 있는 그런 마인드를 가졌거든요. Dünyada bir lider olmanızı sağlayacak bir aslında işi yakaladınız. 여러분들이 애터미를 통해서 샤론 노즈까지 가고 스타마스터까지 가면 정말 여러분들 주변의 사람들이 그냥 여러분들이 애터미 얘기를 하지 않아도 그냥 붙어요. Siz Sharon Rose Master veya Star Master olduğunuzda çevrenizdeki insanlara atomiyle ilgili bir kez bile bir şey söylemeseniz o kişiler size yapışacaklar. 정덕문 크라운 마스터님이나 저가 지금 애터미 사업을 열심히 하는 것 같지만 사실 이렇게 결과가 만들어진 이후로 사람들이 붙기 때문에 더 잘 되는 거거든요. Şu an ben ve Chrome Master Chonlong'un da bu işi sıkı bir şekilde yürütüyor ama böyle yapmamızın sebebi insanlar zaten bizi gördüklerinde bu işe sıkı bir şekilde bağlanıyorlar. 그래서 여러분들이 빠르게 저는 그렇게 생각해요. 판매사 도전을 하고 팀장 도전을 하고 샤론 노즈 도전을 해서 여러분들이 그렇게 많은 노력을 하지 않았을 때 정말 여러분들을 바라보고 여러분들 주변에 있는 사랑하는 사람들이 애터미의 비전을 볼 수 있도록 여러분들이 빠르게 결과를 내셨으면 좋겠습니다. O yüzden ben böyle düşünüyorum. Hızlı bir şekilde Sales Master olup, Diamond Master olup, daha sonra Sharon olup, çevrenizdeki insanlara hiçbir şey yapmasanız bile hani bu işin iyi bir iş olduğunu gösterebilecek ilk olarak kendinizin bir sonuç elde etmesini hani diliyorum dedi. 박한길 회장님은 2023년도에 해외 사업에 적극적으로 지금 펼칠 생각이시거든요. Şu an Başkan Parkangil'in düşüncesi 2023 yılın sonlarına doğru yurt dışında da çok iyi bir şekilde atominin yayılacağını düşünüyor. 그래서 저번에 연봉 1억 이상의 조찬 모임에서 이렇게 말씀하셨어요. Bunu söylediğinde ise yıllık bilmiyorum 1 trilyon dolar 1 milyon doları aştığında böyle söyledi. 2023년도에 반은 당신은 해외에 사업을 진행할 거다라고 말씀하셨어요. Bundan sonra atomun çok daha fazla kısmının yurt dışında yayılacağını, yurt dışı pazarına hakim olacağını söylüyor. 지금 애터미 사업이 해외에서 폭발적으로 성장하고 있거든요. Çünkü atomi şu an yurt dışında çok iyi bir şekilde ilerliyor. 왜냐하면 애터미는 무한단계 무한누적으로 원서버, 글로벌 원서버로 진행되기 때문에 Bunun sebebi ise Atomi'nin global bir şirket olması ve tüm ülkelerde rahatlıkla çalışılabilmesi. 여러분들 밑으로 독일, 영국, 중국 다 지금 회원가입을 해서 제품을 쓰는 사람들이 계속 나올 수밖에 없는 시스템이거든요. Dünyadaki tepenize de Almanya'dan, İngiltere'den, Fransa'dan kişilerin olup bunların ürün kullanabileceği ve sürekli olarak da bu kişilerin sayısının artacağı bir oluşum aslında. 사실 여러분들 무한단계 무한누적 시스템이 얼마나 강력한지 여러분들이 경험을 해보시면 정말 애터미에 대해서 뚜껑이 열려요. 뚜껑? Atomi'de sonsuz seviye ve sonsuz birikim dediğimiz bu şartı hissettiğinizde, bunu deneyimlediğinizde Atomi'ye böyle yapışıyorsunuz. 왜냐하면 지금 여러분들은 여러분들 저를 아무도 모르시잖아요. 아무도 모르시는 네. Öyle
여러분들은 저에 대해서 아무도 모르는데, 그리고 제가 여러분들을 회원 가입한 분은 아무도 없는데, 결국은 무한단계, 무한누적의 애터미 시스템으로 인해서 여러분들의 포인트가 저한테 누적으로 올라오거든요. Şu an hiçbiriniz beni bizzat tanımıyorsunuz veya ben hiçbirinizi bizzat üye yapıp bizzat tanışmadım ama şu an bu sonsuz seviye ve sonsuz birikim dediğimiz şey sayesinde sizin yaptığınız tüm alışverişlerin hepsi bana geliyor. 근데 중요한 건 뭐냐면 여러분들도 사업을 적극적으로 진행하게 되면 여러분들 밑으로도 여러분들이 모르는 사람들이 회원 가입해서 제품을 쓰는 그런 시스템이 완벽하게 구축이 될 수 있어요. Ama bunda önemli olan şey ise bu işi yapmaya devam edip sürekli olarak yaptığınızda sizin alt ekiplerinizde sizin bile üye yapmadığınız, tanımadığınız ve sürekli olarak çalışan kişiler ortaya çıkacaktır. 그래서 여러분들이 정말 정용우 샤론우드 마스터님 라인이 정말 가장 파워풀하고 가장 강력하게 지금 진행하고 있는 해외 라인이잖아요. Şu an Sharon Master'cının bu grubu çok iyi bir şekilde bu işi yürüten ve güçlü bir şekilde ilerleyen bir grup. 정말 이 라인에 대해서 여러분들이 프라이드를 갖고 진행하셔도 됩니다. O yüzden bu grup içerisinde de grup içerisinde olduğunuzdan dolayı bunun farkında olup iyi bir şekilde işinizi yürütürseniz çok güzel olur. 아마 2023년도에는 이 라인이 엄청나게 성장할 수밖에 없는 지금 폭발력을 가지고 있거든요. 2023 yılının sonlarına doğru bu grubun çok büyüyüp çok başarılı olmasından başka hiçbir şey görmüyorum. 그래서 여러분들이 정말 이 라인에 대한 프라이드, 애터미에 대한 프라이드, 스폰서에 대한 프라이드 다 가지셔도 돼요. O yüzden bu grup içerisinde Atomi'ye dair Atomi'nin değerini, grubunuzun değerini ve bu sistemin değerini çok iyi bir şekilde anlayabilirsiniz. 그래서 여러분들이 이 라인을 최고로 만들겠다라고 선언을 하셨으면 좋겠어요. Ve ben bu grubu en iyi grup yapacağım diye bu hani istekle hareket etmelisiniz. 사실 저도 애터미 사업 처음 진행할 때 몇 명 안 됐을 때 정말 힘들었을 때 제가 늘 파트너 사장님들한테 한 말이 있어요. Ben de Atomi'ye ilk başladığımda çok fazla kişi grubumda olmadığında çok zorlandığım zamanlarda partnerlerime böyle söyledim. 이 라인을 최고로 만들겠다라고 제가 선언했거든요. Ben bu grubu en iyi grup yapacağım dedim. 그런데 지금 이제 정덕문 크라운 마스터님이 곧 임페리얼 가실 거잖아요. 정덕문 크라운 마스터님 라인이 지금 제일 잘 나가요, 애터미에서. Ve şu an Crow Master olan Chon Dong-mun yakında imperial olacak ve şu an en iyi grup, en iyi grubun olduğu grup bu grup. 제일 잘 나가요. 그래서 Gerçekten çok iyi gidiyor. 네. 왜냐하면 지금 정덕문 크라운 마스터님 임페리얼 곧 갈 예정이긴 하지만 정말 한국에서 열심히 진행하고 있고 정말 사업을 열심히 진행하고 계시거든요. Şu an Crow Master ama yakında imperial'e gitmesine rağmen çok iyi bir şekilde Atomi işini yapıp çok sıkı bir şekilde çalışıyor. 그래서 한국에서 이렇게 든든하게 지지가 되고 한국에서 여러분들의 성공을 위해서 이렇게 정말 열심히 하는 스폰서님들이 계시기 때문에 이 라인은 엄청나게 성장할 수밖에 없습니다. Kore'de grubunu iyi bir sağlam bir şekilde oluşturmuş ve hani böyle dağılmaz bir şekilde oluşum yaptığından dolayı siz de bu grubun alt ekiplerinde yer aldığınızdan dolayı sizin de başarılı olmaktan başka bir seçeneğiniz kalmıyor. 절대로 그냥 하는 말이 아니에요. Bu öylesine söylediğim şeyler değil. 아마 23년도에는 이 라인이 여러분들이 놀랄 만큼은 성장할 거예요. 2023 yılın sonunda sizin olduğunuz bu grup sizin şaşıracağınızdan çok daha fazla şekilde büyüyecek. 왜냐하면 아까 말씀드렸듯이 스폰서님이 적극적으로 지지를 하고 있고 또 여러분들이 열심히 하고 계시고 정말 이 애텀이라는 회사와 스폰서와 여러분들과 다 지금 완벽하게 다 뒷받침이 되기 때문이고요. Bunun olmasının sebebi ise sizin sponsorlarınızın titiz bir şekilde sizleri yönetmesi, sizin sıkı çalışmanız ve Atomi şirketinin iyi olması, sistemin iyi olması ve sizin böyle sıkı çalışmanız sayesinde bu zaten tahmin edilebilir bir sonuç doğuruyor. 그리고 또 하나는 애텀이 제품력이 완벽하게 뒷받침이 되기 때문에 가능합니다. Ve bunun mümkün olmasının en önemli sebeplerinden biri ise Atomi ürünlerinin mükemmel bir şekilde oluşturulması. 아까 말씀드렸던 것처럼 박한길 회장님은 2023년도에 해외 라인을 폭발적으로 성장시키기 위해서 몸소 뛰고 계시거든요.
Çünkü biraz önce söylediğim gibi Başkan Parkangil'in söylemi 2023 yılının sonlarına doğru Atomi'nin yurt dışında büyümesi için elimden gelen her şeyi koyup hayatımı ortaya koyacağım lafı. 그래서 애터미를 통해서 전 세계 유통의 천하통일을 만들고자 지금 뛰고 계십니다. Bu yüzden Atomi sayesinde dünyanın her yerine bu ürünleri dağıtım yapabilecek bir ağ oluşturmak için çalışıyor. 아마 지금 애터미를 하지 않는 분들은 3년 후면 정말 후회할 일이 생길 수 있어요. Bu da şu an Atomi'yi seçmeyen kişilerin bundan 3-4 yıl sonra çok pişman olacağı anlamına gelir. 제가 애터미를 시작할 때 박한길 회장님은 늘 그렇게 말씀하셨어요. 정말 지금 애터미를 하지 않으면 엄청나게 후회할 날이 올 거다. Çünkü ben Atomi'ye başladığımda da aynı şeyi Parkangil söylemişti. Şu an Atomi'ye başlamazsanız her zaman pişman olacaksınız demişti. 그런데 정말 신기하게 이루어진 게 뭔지 아세요? Ama şu an gerçekten ilginç bir şekilde gerçekleşen ne derseniz, 애터미를 할 때는 제가 제일 가난했거든요. 제 주변에 있는 사람들보다. ben Atomi'ye ilk başladığımda çevremdeki insanlardan çok daha fakirdim. 그런데 지금은 제가 제일 부자로 살아요. Ama şu an onlara nazaran en zengin şekilde yaşayan benim. 스폰서님이 애터미를 전달할 때는 정말 우습게 생각했었는데 Sponsorum ve Atomi'yi bana anlattığında gülerek dinlemiştim. 지금은 그 스폰서님으로 인해서 제 인생이 바뀌었습니다. Şimdi o sponsorum sayesinde benim hayatım tamamen değişti. 여러분들도 사실 마찬가지예요. 지금은 여러분들 애터미를 전달한 스폰서님이 어찌 보면 만만하게 보일 수도 있거든요. Siz de şu an aynı şekildesiniz. Size Atomi işini anlatan sponsorunuzu böyle hani tereddütle dinleyebilirsiniz. 그런데 어느 순간에 여러분들은 그 스폰서님이 엄청나게 고마워할 때가 있을 거예요. Ama bir gün sponsorunuza böyle teşekkürler sunduğunuz bir an gelecek. 사실 정덕문 크라운 마스터님은 지금 따님도 하고 아드님도 하고 며느님도 하시잖아요. Şu an siz de hani Chrome Master Chon Dong-mun'u biliyorsunuz. Oğlunu da kızını da biliyorsunuz. 근데 저는 한국에서 저희 아들도 사실 사업을 같이 진행하고 있어요. Şu an Kore'de de ben de oğlumla birlikte bu Atomi işini yapıyorum. 저희 아들도 서울에서 웬만한 대학 나왔고 정말 취직이 잘 될 수 있는 그런 과를 졸업했지만 지금 애터미를 엄마와 함께 진행하고 있어요. Benim oğlum da Seul'de iyi bir üniversiteye girip gerçekten çok kolay bir şekilde iş bulabileceği bir bölümü bitirmesine rağmen, oradan mezun olmasına rağmen şu an Atomi işini benimle birlikte yapıyor. 이 애터미 사업이 결국은 엄마가 하고 아빠가 하고 자녀하고 함께하는 사업이더라고요. Çünkü Atomi annenin de yaptığı, babanın da hep beraber ailecek yapabildiğiniz bir iş. 저희 라인에서도 사실 우진이가 처음으로 저희 아들이 처음으로 애터미 사업을 같이 했는데 Benim oğlum da böyle benim alt ekibimde ilk defa aileden biri olarak işe başladı. 지금은 아들들이 합류하는 분들이 너무너무 많아졌어요. Şu an ama oğluyla birlikte, kızla birlikte bu işi yapan insanlar bir çoğaldı. 그래서 결국은 부모가 애터미의 비전을 명확하게 본 분들은 자녀와 함께 할 수밖에 없는 사업이 애터미 사업이라고 생각해요. Anne babanın Atomi işini iyi bir şekilde anladığında çocuklarına da bunu öğretmesinden başka bir seçenek olmadığını ve böyle büyük bir iş olduğunu düşünüyorum. 그래서 여러분들이 애터미 사업을 결단을 내리고 사업을 진행함에 있어 좀 더 적극적으로 진행하셨으면 좋겠습니다. O yüzden şu anda Atomi için iyi bir şekilde çalışıp devam ediyorsunuz ama daha titiz bir şekilde, daha planlı bir şekilde çalışmanızı umuyorum. 정말 여러분들이 애터미 사업에 성공하고 싶다면 Gerçekten Atomi'de başarılı olmak istiyorsanız 첫 번째가 ilk olarak 반드시 두 줄 하셔야 돼요. iki tane şey iki tarafınızı yapmanız gerekiyor. İki tarafınızı yönetmeniz gerekiyor. 첫 번째가 반드시 내가 좌라인과 우라인을 내가 펼쳐야 한다고 생각하고 진행하셔야 돼요. İlk olarak sağınızı ve sağ ekibinizi ve sol ekibinizi ben oluşturdum. Bu benim diye hareket etmelisiniz. 이 두 라인은 평범한 사람이 얼마든지 할 수 있습니다. Burada sizin bu iki tarafınızda bulunan kişileri en fazla ne kadar çoğaltabilirsiniz? 그래서 결국은 두 라인을 아름답게 꾸미는 사람은 인생을 완벽하게 바꿀 수 있어요. Sağ ve sol ekiplerini iyi bir şekilde, mükemmel bir şekilde yapacağım diyen kişilerin başarılı olurlar. 두 번째는
여러분들이 어떤 상황이 와도 긍정적이어야 됩니다. İkinci olan şey ise hangi durumda olursanız olun olumlu davranmalısınız. 애터미 사업을 진행하면서 조금 힘들다고 부정을 떠는 사람들이 있거든요. Atomi işini yaparken böyle bazı zorluklarla karşılaşıp olumsuz düşünen çok fazla insan var. 그런 사람은 절대로 성공할 수가 없어요. O kişi hayatta başarılı olamaz. 그래서 어떤 상황이 있어도 긍정으로, 왜냐하면 이 사업은 나 혼자 하는 사업이 아니고 함께 하는 사업이기 때문에 Ve bu yüzden ne olursa olsun olumlu bir şekilde düşünmesi gerekiyor. Çünkü bu işi tek başına yapmıyor, hep beraber yapıyoruz. 내가 긍정의 에너지를 쏟아야 주변이 모두 다 긍정의 에너지가 합해져서 엄청난 시너지가 될 수 있거든요. Çünkü ben olumlu bir enerjiye sahip olmam gerekiyor ki çevremde bulunan insanlar da bu olumlu enerjiden faydalanabilsinler. Böylece biz iyi bir şekilde, iyi bir ortamda bu işi yürütebilelim. 그래서 내가 두 라인을 펼치면서 어떤 상황이어도 긍정의 언어로 애터미 사업을 진행하셨으면 좋겠습니다. O yüzden bu iki sağ ve sol ekiplerinizi yöneterek de ne durumda olursa olsun sürekli olarak olumlu bir şekilde iş yapmanızı umuyorum. 세 번째는 İkinci olan ise 내가 애터미 인터넷 쇼핑몰의 CEO다라는 마음으로 진행하셨으면 좋겠습니다. ben CEO. Atomi denen online siteye sahip bir CEO'yum. Bu düşünceyle iş yapmalısınız. 여러분들이 CEO면 어떤 마인드로 사업을 할까요? Eğer bir CEO'ysanız nasıl bir zihniyetle bu işi yürütmelisiniz? 정말 어떤 한 회사의 오너다, CEO다라면 그 회사의 애사심은 이루 말할 수가 없을 거예요. Eğer bir şirketin CEO'suysanız, bir şirketin yöneticiyseniz o şirketi kusursuz yönetmekten başka çareniz yok. 그래서 나는 애터미의 CEO다라는 마음으로 진행을 하신다면 여러분들은 모두 성공할 수 있을 거라 생각합니다. O yüzden ben de Atomi denen bu şirketin CEO'suyum olarak düşünüp bu yürekle hareket ederseniz başarılı olacaksınız. 그래서 애터미 성공의 노하우 세 가지. 첫 번째, 반드시 내가 두 라인을 내가 펼친다. 두 번째, 어떤 상황이어도 긍정의 언어로 사업을 진행한다. 세 번째, 나는 애터미 CEO다. 그런 마음으로 사업을 진행하는 분은 애터미에서 무조건 성공할 수밖에 없습니다. Bu yüzden bu işi aklınıza tutarak ilk şey sağ ve sol ekiplerinizi kendiniz yönetmelisiniz. Daha sonra sürekli olarak hangi durumda olursanız olun olumlu düşünmelisiniz ve üçüncü olan bu şirketin bu şirketin CEO'su olduğunuzu ve böyle bu zihniyetle davranmanızı kendinize söylediğinizde bu üç şeyi yerine getirdiğinizde Atomi'de kesinlikle başarılı olursunuz. 이 라인에서 지금 국장이 제일 많이 지금 배출된 걸로 알고 있는데요. Şu an bu grupta çok fazla Sharon Master'ın çıkacağını biliyorum. 올 한 해 동안은 2023년도 정말 이 안에서 1,000만 원 이상 받는 스타마스터가 배출되기를 간절하게 원합니다. O yüzden 2023 yılının 2023 yılında bu gruptan çok fazla Star Master'ın çıkacağını ve yıllık gelirlerinin sürekli olarak artacağını umarak ve sürekli sizin için bu istekte bulunarak geçireceğim. 그래서 주변의 사람들이 이 라인을 바라볼 수 있도록 여러분들이 빠르게 진행하셨으면 좋겠습니다. O yüzden çevrenizdeki kişilerin bu grupta olmasını isteyeceği kadar onlara sonuçları gösterirseniz çok mutlu oluruz. 좀 빠르게 진행하면서 조직력을 탄탄하게 구축할 수 있도록 진행하셨으면 좋겠습니다. Hızlı bir şekilde ilerleyerek ama grubunuzda sağlam bir şekilde oluşturarak ilerlemelisiniz. 그래서 여러분들이 주변에 정말 꿈이 없고 희망이 없는 분들, 정말 애터미를 통해서 꿈과 희망을 가질 수 있는 여러분들이 주변에 선한 영향력을 미치는 분들이 되셨으면 좋겠습니다. O yüzden çevresinde hayali ve umudu olmayan kişilere Atomi sayesinde hayali ve umudunu düşündürüp onları gerçekleştirip insanlara böyle el uzatıp yardım eden birileri olmanızı umuyorum. 그래서 애터미 사업을 진행함에 있어 늘 이유를 대는 분이 있거든. 변명 아시죠? 변명. 이유 대는 분들. 그런 분들은 결과를 가져가기가 쉽지가 않아요. 그래서 여러분들이 늘 퍼포먼스, 결과가 나는 그런 하루하루를 보내셨으면 좋겠습니다.
O yüzden böyle bu işi sürekli olarak yaptığınızda olumsuz düşündüğünüz ve sonuç alamadığınız çok günler olabilir. Ama bu günleri bunları düşünmeyip iyi bir şekilde, olumlu bir şekilde devam edip bütün her şeyi gerçekleştirdiğiniz, düşündüğünüz amacı gerçekleştirdiğiniz bir yıl olmasını umuyorum. 매일 하루하루를 보내면서 Günleri böyle tek tek geçirerek 내가 하고 싶은 일과 해야 할 일이 있거든요. böyle yaptığınızda sizin yapmak istediğiniz ve yapmanız gereken işler olur. 애터미 사업에 하고 싶은 일과 해야 할 일, 반드시 여러분들이 해야 할 일을 하셔야 돼요. Atom işini yaparken de yapmak istediğiniz iş mi, yapmanız gereken iş mi? Bunu düşündüğünüzde yapmanız gereken işi seçmelisiniz. 내가 오늘 하고 싶은 일을 선택하고 하고 싶은 일을 한다면 여러분들 3년 후, 5년 후는 또 해야 할 일을 할 때가 또 오거든요. Çünkü bugün yapmak istediğiniz ve yapmanız gereken işler arasında yapmak istediğiniz şeyi seçerseniz bundan 3-5 yıl sonra da hala yapmak zorunda olduğunuz şeyler ortaya çıkacaktır. 그런데 지금 해야 할 일을 선택한다면 여러분들이 3년 후, 5년 후 하고 싶은 일을 애터미를 통해서 얼마든지 하실 수 있어요. Ama şu an yapmak zorunda olduğunuz işleri seçip yaptığınızda bundan 3-5 yıl sonra Atomi'de istediğiniz her şeyi yapacaksınız. 사실 저도 지금 애터미를 통해서 3년 전, 5년 전에는 하고 싶은 일을 포기하고 해야 할 일을 매번 했거든요. Ben de Atomi işini yaparken bundan 3-5 yıl önce yapmak istediklerimi değil de yapmam gerekenleri seçip devam ettim. 그런데 지금은 제가 하고 싶은 거는 뭐든 다 할 수 있는 그런 사람이 되었습니다. Ama şu an istediğim her şeyi yapabilecek ve buna imkanı olan biri haline dönüştüm. 그래서 여러분들이 2023년도에는 반드시 애터미를 통해서 소비자 멤버십이 구축되고 사업자 멤버십이 구축돼서 여러분들이 원하는 삶을 완벽하게 구축하는 그런 한 해가 되셨으면 좋겠습니다. 이번 마치겠습니다. O yüzden 2023 yılında çok iyi bir şekilde hayalinizi kurduğunuz, bunların içinde çok sıkı çalıştığınız ve istediğiniz her şeyi mükemmel bir şekilde yaptığınız, bu oluşuma sahip olduğunuz bir yıl olmasını diliyorum. Teşekkür ederim. 감사합니다, 단장님. 정말 좋은 강의였죠. Çok güzel bir konuşmaydı dedim. 임지영 크라운 마스터님 말씀하셨듯이 정말 시스템 참여가 애터미 사업에서 굉장히 중요한데요. Master İmciğoğlu'nun söylediği gibi Atomi'de sisteme katılmak çok önemli. 저희가 주관하는 줌 미팅도 그렇고 본사에서 주관하는 저희 원데이 세미나나 석세스 세미나 있잖아요. 그런 거 꼭 반드시 참여하셔서 이렇게 주변 분들까지 다 같이 함께 큰 비전 보시길 바라겠습니다. Bizim kendi ekibimizin düzenlediği toplantılarda size şirket tarafından sunulan seminerlere de iyi bir şekilde katılıp çevrenizdekileri de katılma zorlamanız gerekiyor.